الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. In topic natu' sugpat sin limabay simana. Hifdhul batn. Ayaran in tiyan. Laung niya hifdhul batn. Ayaran in Pasal in tiyan laung sin Rasul, ika number 2, gamitun sin saytan, parsababan kasud sin tupu ni Adam pa naraka. Na kawa natu' in number 1 gamitun niya, parsababan kanaraka sin tupu Bani Adam, simud. Kawa natu'. Simud. Number 1 gamitun sin saytan in simud yan. Para makasud kitaniyu sa naraka. Hangkan na mataud mayan nag-ibadat man yaun na tau, malaingkan mangisimud. Mataud manga biya' na. Lima waktu man na tau mayan laung niya, kuwan tuud, bara agama tuud, malaingkan mangisimud. Yan na biya' hati style sin saytan, di' na makaya in amu ini pahundungun magsambahayang, okay lang laung niya, sambahayang na kaw. Duun tau na isab kulung niya kawaun sa simud. Bali na kawa natu' in bayta' sin Rasul, in pahala sin mangisimud, manglibak, manglimut, magputing. In pahala niya sa adlaw kiyamat, apabila kitaniyu duun na ha adlaw kiyamat, makainu-inu kaw duun sa taas sin siki, in ipanaw niya, dila niya in nahinang niya siki. Bali, dunya ini di' natu' maabut pikilun in amu ini kaya sin manusiya', itikang in dila niya. Di' natu' makaya pikilun bihaun na. Maskin manaug kitaniyu duun sa hagdanan yaun, kadila ipanaw natu', di' natu' makaya. Bataun katu' taniyu mahulug. Ya. Tau ra. Bali, ikaruwa na kawa natu' kabi, kami limabay simana, parsababan, gamitun sin saytan supaya kitaniyu makanaraka, subay ayaran sin usug iban babai, amuna yan in tiyan. Ya. In meaning niya, di' niya pasuran sa, unu pa yan tu? Number 1, amu ini usaha, dayn sa riba. Nakawa natu' in klasihan sin riba. Yan na isab, nasabbut na isab sa Qur'an, in pahala niya yaun, siyu in amu ini kasubat niya kumaun, usaha niya, na makainu-inu na isab laung sin Rasulullah in yan na manusiya' ka adlaw kiyamat, ka ada tumikang maligad. يتخبطه منه الشيطان. Ka ada tumikang, kagina katan kitaniyu manaw, harap madtu pa mahsyar. Na katan tumikang, makapila hadja makatikang, maligad da isab. Pasal di' niya mara in tiyan niya laung ku. Yan nasabbut sa kitab, yan in manga, na. Nakawa natu' na isab, in pamalabay, in manga haram kaunun, negosyo, unu tu negosyo? Usaha, amu ini, lamud sa riba yadtu. Usaha, amu ini magdagang kaw sa bunga sin kahuy, way pa siya nahinog. Ya. Amu ini pakayawun na in amu ini durian, ha bulak pa. Ini yadtu na haram usaha. Haram usaha yadtu. Ya. Bali bihaun, ika number 3, ika number 4. Malaingkan ba'gu kitaniyu sumud pa yan na topic, awn manga tiyu-tiyu amu ini manga question. Agi salama. Ika number 1 na question, unu in agama sa Makkah ha way pa in Nabi Muhammad? Unu in agama sa Makkah ha way pa in? Pasal in agama ni Jesus, exclusive lang sa Bani Israel. Way niya naabut in Makkah. Pasal in Nabi natu' Muhammad, tumtuma niyu, in katan-katan rasul nauna kaniya, in agama nila exclusive lang sa hambuuk community. Hi Jesus, exclusive lang sa Bani Israel. Way lamud in Pilipinas. Ya. Si Abraham, exclusive da isab. Si Moses, exclusive da isab sa Egypt. Way lamud in Pilipinas. Amuna yan in, amu ini katan manga nabi, nauna ha Nabi Muhammad. Tunggal in nabi natu', in agama niya, international. Allahu Akbar. Tunggal in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya, amuna ini kiyabida sin Nabi natu'. Tumagna' kani Adam, si Nuh, sambil kani Isa, in kanila manga agama, exclusive lang sa hambuuk. Hangkan wayruun pa kasa sin manga Christian di katu' in limamun sa laung niya para kani agama ni Jesus. Lamud nila. Para ha Bani Israel lang yaun. Ya. International in agama niya, agama ni Muhammad. Sa' biya' na generation, ini declare sin Allah ha Qur'an niya, ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Hisiyu-siyu laung sin Allah in mag-agama sa' bukun agama Islam, sa generation ni Muhammad, ha, biya' na. Na, wayruun puus in pag-agama niya laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' ta bukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan, balik-balikan natu', kitaniyu in nakajakpat ha manga manusiya', amu ini miyamagad ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasal in agama natu' ini clear sa Qur'an. In amuna ini agama taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makulung-ulung na sila. Mabanus. Kada Ahad yaun, magpangkat sila duun ha manga kuwan yaun. Magpangkat, in panghati nila 100%, sila in makasurga'. Ya. Ulung-ulung. Allahu Akbar. Ya. Bali, in agama sa Makkah, ha, way pa dimatung in Nabi Muhammad. Agama ni Abraham. Agama ni Abraham. Ya. Ya, agama ni Ibrahim. In agama duun sa. Ya, way pa in Nabi Muhammad. In agama duun, iyagaran sin tau, agama ni. Malaingkan pasal sin lugay. Malugay na si Ibrahim miyatay, malugay na si Ismail. Ihataya. Ka in antara hadja sin Nabi Muhammad iban si Jesus. Allahu Akbar. Ha? Na nauna pa si Abraham iban si Ismail kani Isa, in antara ni Muhammad iban si Isa, pila? 571 years. Piyanganak hi Nabi Muhammad, gimuwa' na si Isa, sa' in amu ini kiyalugay ni Isa gimuwa' na, 571 years kalindar. In meaning niya, in tabiat sin dunya, apabila malugay na malawa' in Nabi, in kamatauran sin manusiya' malaung na. Malaung na. Makasumba na ha barhala', makasumba na sa ginis-ginisan pasal malugay na in. In manga maingat kanila, nagkamatay na. Bali, kada isa magkawa' na sa amu in kabayaan niya unu in sumbahun niya. In nakabin duun sa Makkah miyamakat sa agama ni Ibrahim, tiyu-tiyurang. In kamatauran, in duun sa Makkah yaun, ha, simusumba sa barhala', iban simusumba sa suga', iban bulan, bituun. إنه رب الشعرى, laung sin Allah, رب الشعرى. Sa Suratun Najm. Amu ini siyusumba sin tau Makkah tagna', bituun, رب الشعرى. Shi'ra ini bituun. Amuna yan in agama duun sa Makkah sa way pa gimuwa' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung manglaung in amu ini tau Makkah, in amu ini pag-agama niya. Kasi musumba sa, in sikat ha barhala' duun sa Makkah, tulu. Si Lat, si Uzza, si Manat. Tulu ka barhala'. Ang manga malagkuturu, ang manga batu kahuy. Duun sa Makkah yaun. Si Lat, si Uzza, si Manat. Ya, amuna yan in siyusumba sin tau Makkah. Di' ta ma-blame, pasal in sila, malugay na in kiyaig sin manga maingat kanila. Ha? In nakasubli ra kuman, na amu ini manga tau kulang in panghati, na miyamakat na sa unu in kabayaan sin tau sumbahun. Ya, yan in nahintabu sa Makkatal Mukarramah. Ya. Bali, sibun natu' tiyu'-tiyu', in amu ini. Alhamdulillah, in kitaniyu, in ummat Nabi Muhammad, namayta' siya, maskin unu in lugay niya, matay, awn da man makabin, mabuntul in pag-agama. Sa' ummat sin. Tumtuman niyu. Malaingkan bukun katan. Karna' namayta' in Nabi Muhammad, hawlihan sin kamatay niya, masipak in ummat niya sa 73. 70? 73. Hambuuk da in kimugdan. Imi niya 72? Naraka. Ya, namayta' in Nabi Muhammad, sa hawlihan sin kamatay niya in agama ni ummat niya magrupu'. Sa 70, katan-katan sila yaun maglima waktu. Maglima waktu. Bukun nagka-cross di. Magsahada, sahada, magpuasa, maghajj. Malaingkan laung sin Rasul, sa 73 yan, amu magsambahayang, magpuasa, maghajj, maglapal la ilaha illallah, hambuuk da in makasurga'. In 72, naraka. Ito man di ba? Bali, unu in sign sin hambuuk yaun na makasurga'? Unu in sign? Kadang-kadang nakalamud kita nu sa 72. Amu ini makabugarun. Kay 72 yaun, magturung in babai niya. Aw pa magnindiya. Oh. Allahu Akbar. Ya. Amin, amu na yan in purpose natu' sa kada Ahad biya' ini, supaya natu' kabatukan in hambuuk yaun. Pasal lawagun natu' sa 73 in hambuuk. Karna' mayta' in Rasul, amura kuman in hambuuk yan, makaligtas sa naraka, unu in pag-agama ku, iban pag-agama sin upat sahaba ku. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ya. Mayta'. Bali, sibun natu' tiyu'-tiyu'. Supaya mas marayaw ba in manusiya', kahambuuk yaun, hambuuk yaun in kapital niya, knowledge. Hati niya, humingat. Humingat. Amu na ini in sign sin hambuuk yaun na makasurga'. Di' maghinang, sa unu hinang niya, ya sa tabiya', na? Awn panghati niya. Di' magsambahayang, ya sa tabiya', na kaingatan niya in unu in basahun. Nakapangasubu sa biya' diin in pagsambahayang sin Rasulullah, unu in pagsambahayang marayaw, amu na yan in hambuuk yan na surga'. Pagka di' ka magsambahayang hadja sa pataka. Pasal laung niya, amu na ini kiyanaran ku sa kamaasan. Nakalamud sa 72. Nakalamud sa 72. Na, number 1 na sign sin 71 yan, di' huminang sa katan hinang, sumba pa Tuhan, ya sa tabiya' na ma-verify niya in, unu ba yan? Correct? Atawa wrong? Amu na sign niya. Ya, hangkan na, pwede natu' iyanun. In bukun katan-katan magsambahayang makasurga'. Bukun katan-katan magpuasa maka. Bukun katan-katan makalapal sa la ilaha makasurga' di'. Aturun in hinang niya, kimugdan atawa? Ha, in shortcut niya. Katan-katan magsambahayang, way imingat. Maray manga 1% hadja makasurga'. 1%. Ha? Naglima waktu usug iban babai, malaingkan, way lima ba isa? Ilmu', pangirab, nangasubu sa manga maingat. Ha? Pataka na hadja nagsambahayang, importante daw niya, lima waktu. Ilmu' muna. Amu na in sign. Okay. Balikan natu' tiyu'-tiyu' in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bukun in meaning niya in magmaulud kitaniyu pasal bihaun ika-11 sin Rabiul Awal. In magmamaulud, kana-kana dum. Magmamaulud ra. Ya. Malaingkan in kitaniyu, bukun kitaniyu magmaulud. Hati niya subject natu' bihaun, in medyo ukaban natu' tiyu'-tiyu' in unu in kahantang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, history niya. Ya. Ba'gu natu' suran in topic natu' ini. Bali, ha biya' yadtu na lingug sin Makkah, ha pag-agama. Nahilu-hala' in simumba sa bituun, simumba sa bulan, simumba sa kahuy, simumba sa batu. Piyaguwa' na sin Allah in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ingatan natu' in ama sin Nabi Muhammad, si Abdullah bin Abdul Muttalib. Si Abdullah bin Abdul Muttalib. Si Abdul Muttalib, na gimuwa' dayn ha pamilya Adnan. In Adnan, na pamilya sin Ismail. Si Ismail, anak hi, yan Nabi Muhammad, ha? Yan historical kaniya. Ha? Ha? Si Ismail, anak hi Ibrahim, ha? Amu in pagkiyasupuan sin Nabi Muhammad. Bali, in Ismail ini gimuwa' kaniya pamilya hi Adnan. Bali si Adnan, nanganak na isab, nakapu na si Manaf. Si Manaf nanganak sa Hashim. Si Hashim nanganak sa Abdul Muttalib. Si Abdul Muttalib nanganak sa Abdullah. Si Abdullah nanganak sa Nabi Muhammad. In meaning niya, hati niya in dugu' ni Muhammad, connection sa dugu' ni Nabi Allah Ibrahim. Ya. Hati niya pamilya na, pamilya niya. Bukun niya namu ini mi ama, pamilya, pamilya. Ha. Pamilya, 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 pamilya. Abdul. Ha, biya' na. Nakawa' natu' sa historical in Nabi Muhammad, miyatay in ama niya, sa way pa gimuwa' in Nabi Muhammad. Miyatay si Abdullah. Piyanganak man si Abdullah ni Amina binti Wahbin. Manga pamilya ni isab Kilab. Kilab, in pamilya ni Amina binti Wahbin. Hati niya dakula' pamilya sa Makkah, pamilya Kilab. Ya? Kilab, pamilya Kilab. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, piyanganak hi Amina bint Wahbin sa year of elephant. Year of, sa calendar, 571. Amu na in kiyapanganak sa Nabi Muhammad. Elephant. Amul Fil. Na itu, mayta' itu natawag sa year of elephant? Pasal amu na yan a month, amu na yan a year, in presidente sa Yaman, kabayaan niya kawaun in, amu ini pagsiyumun niya yaun sa Baitullah, Hajar al, dahun niya madtu pa Yaman, kasupaya duun makahadji in tau sa Yaman, pasal nainggit sa in Makkah, mataud in business, pasal sin paghadji sin manga tau duun. Dakula' laung niya income in Hajar Aswad yaun. Na presidente si Abraha. Hati niya in pangannal niya, way makaatu kaniya ka, hati niya, amu in titibu biya' Amerika siya. Kawaun laung niya in Hajar Aswad, kasupaya duun makapaghadji in manusiya' sa Yaman. Sambil naghinang na sa Kaaba. In kulang da kuman, Hajar al, naghinang na, Allahu Akbar. Ya, na for information laung nila, laung sin English. Na bihaun, in naghinang bihaun sa Kaaba, siyu? Shia. Na, naghinang sa Kaaba yaun sa Iraq. Yaun, makita' sa internet, yan magtatawaf sila. Ihram. Yaun sa Iraq, sa Babil. Babil, sa Iraq. Marayaw da isab laung ku, alhamdulillah, kari sila makadisturbo duun sa Baitullah. Ya. Kita' niyu kalaung sin akal nila. Ya. Bali, pag-anak hi Amina kay Muhammad, kiyawa' magtuy sin ugangan. Hisiyu ugangan niya? Abdul? Pasal, kiyatumtuman in anak miyatay. Kiyatumtuman niya in anak niya miyatay si Abdullah. Kiyawa' niya giyugul, pag-anak pa. Ampa niya iniragan madtu pa Baytullah. Na in Baytullah yan, mataud in manga barahala duun, ini sagnat. Hati niya inisud niya pa Baytullah. Ka mabarakat in Baytullah. Maskin manga bukun sila manga Muslim, mabarakat in Baytullah akida nila. Pagsud mawn, pagguwa' niya, ini silawak niya in pangan sin apu' ku laung niya si Muhammad. Pangan sin apu' ku si, malaingkan in pangan niya sa Injil, sa tipu ni Isa, siya? Si Ahmad. Kaingatan sin pangaparian. Pasal asal da inganan sin Allah, sa way paggimuha', ha, simud hi Isa. Sa simud hi Isa namayta', namayta' siya sa kawman niya. يأتي من بعدي اسمه أحمد. Ibayta' ku kaniyu laung sin Isa. Ha kawman ku, in awn sumunud kāku' Nabi, ay in pangan niya Ahmad. Namayta', malaingkan, pagkuwan sin Biblia sin manga pari, inigan. Apuk. Allahu Akbar. Inigan nila. Na, amu yadtu, napinda in tiyawag sin Allah siya ha Injil sa Ahmad, pinda sin siyu nagpinda? Si Abdul Muttalib, kalaung niya si Muhammad. Amu yadtu in nawilun sa Makkah, in pangan sin apu' niya, si? Na, in Allah, siyupultan na isab sin Allah, laung niya, okay na lang. Sambil namayta' in Allah, Muhammadun Rasulullah. Tiyawag da isab sin Allah si Muhammad sa Muhammad. Ya. Pila kasimana, hati niya pila kasimana, in nakalabay sa pagpanganak kay Muhammad. Week. Pasal in adat sin manga Makkah, ina in Makkah ini, in nakahula duun majority manga laung ta ini royal blood. Royal blood sila. Ha, pamilya Hashim, ya, taro. In adat nila, in manga babai nila, igadji nila in pagpaduru sa anak nila. Pasal in akida nila, pasal in Makkah laung niya city, labi marayaw mabuhi' in anak, lumagku duun sa gimba. Gimba laung niya. Ano yan? Na duun sa Makkah yan, kada simana, awn duun palingki sin bata'. Palingki. Ipagbutang in bata' duun sa lamisahan, magdatung in manga babai, dayn sa gimba. Ha? Na, amu ini manga awn gatas niya manga babai, na magpirun, siyurun in amu ini, kawaun nila, padurun nila, ampa mag-prize. 2 tahun, padurun ku. Kagina in asal sa kitab, dayn pa sa manga tagna' in asal sin kitab, kailangan sa bata', 2 tahun pa. 2 tahun padurun. Hangkan yadtu, kailangan in bata', di' pa umabut 2 tahun, kailangan in ina' niya di' maburus. Pasal makumplitu niya in. Na pasal in amu ini si Halima As-Sa'diyah, Halimatus Sa'diyah, in unta nila payatut. Hati niya mahina in adat sin manga babai sa gimba, pagdatung duun, manga subu, ini, awn ina' niya, awn ama' niya, unu pamilya ini. Pasal iyalawag nila, pamilya mayaman. Apabila pamilya mayaman, malaggu' in gadji. Pagdatung duun sa palingki sa Makkah, in katan-katan anak mayaman, nahurut. Nahurut. Pagdatung hi Halima Sa'diyah, in nakabinda kuman. Pasal kada masubu, siyu ini, miyatay in ama' niya. Laung niya, tiyu'-tiyu' ra laung niya in gadji laung niya. Di' nila kawaun, pasal laung niya in, maggadji katu' hadja, dugaing tau, bukun ama'. Tulung niya, laung niya, glawag. Na mura kuman si Muhammad, aku may nakabin. Uy, kiyawa' sin manga nauna yadtu. Ayan na si Halima. Aturun niya in manga duun sa lamisahan, way na nakabin si Muhammad, aku man yaun naghibal-hibal. Laung sin Halima, hisiyu ini? Laung niya, way ama niya. Na laung maglawag biya', way na bata'. Na laung niya, ini na hadja ka, way na, mas marayaw da isab laung niya dayn sa wala'. Na nagjanji na pila. Na, unu na ini bayta' sin amu in nag-ipat kaniya, na yadtu na hadja agreement. Na 2 years agreement. Ba'gu ibalik. Allahu Akbar. Ha? Na, di' natu' na sukay, way oras natu', di' natu' sabuton unu in manga miracle na nahitabu' sa pagkawa' ni Halima kaniya. Sambil dimatung pa bāy ni Halima, ha? In manga kambing niya manga payatot, manga unta niya payatot, ha? Di' manga magkatas, pagsud siya pa bāy, in katan kambing niya, nagtambuk, iban simubra in katas. In tagna', di', awn pa makasafety, awn pa makapangdihil, gatas sin kambing nila. In katan-katan manga tau silingan nila, mainu-inu. Hawnu niyu pakaunun in kambing yaun na, kambing niyu na matambuk, iban taga gatas, in kamu ini payatot, way gatas. Yan na. Kaya, bali, pag-abut sin 2 years, ibalik na ni. Ay na, pasal naubus in. Malaingkan si Halima, dahun niya madtu sa Makkah, nagtatangis pasal sin lasa niya sa. 2 tahun na mu ini. Allahu. Bali, pagdatung niya duun first time, bukun ini bayta' niya, iyuli ku. Mangayu' aku laung niya kaymu sa extend. Extend. Pasal sin? Lasa. Ubus kiyaranaman niya in hati niya biya'. Awn barakat. Allahu Akbar. Na laung sin Amina. Pasal kaingatan mu royal blood in hati niya medyo pamilya manga lagku na bukun gaid mag-ipat sa bata'. Okay. Laung niya. Tiyugutan niya. Tiyugutan, okay na. Imabut man hi umul hi Muhammad Jang. Duun kani Halima As-Sa'diyah. Amu na yan in amu ini 5 tahun bata', biya' anak ku yan si Gabi, si Mugir. Magdagan na. Amu na ini Alam Nasrah. Amu ini iupira ni Jibril, in daghal niya. Ubus nakakita' in manga anak hi Halima. Halima nakakita'. Amu ini barkada niya. Nag-report sa ina. Laung sin ina, iyuli ku in bata' ini ka. Kana-kana laung niya, maunu di kaku' laung niya, aku in masusun. Pasal mataud na in amu ini kaytabu' katinggalan ni Halima. Iyuli ku laung niya, ka makasusa ini, gada-gada matay. Na, hati niya, diya ni Halima madtu pa kani Amina sa in umul. Siyandalan niya na in lasa. Pasal laung niya, dayn sa aku in masusa, unu maytabu' sin bata' ini. Na, tiyabuk na ni ina niya kapasal. Bukun na nangayu' sa extension. Kay laung niya, iyuli ka na laung niya, aku laung niya. Pasal si amu yadtu nahitabu'. Tiyabuk na ni ina niya, hati niya in umul niya dumagan na sa pila? 6 years. Pagdatung na bata', pagkukugan, 5 years sobra. Ngarak, dumagan. Laung sin Amina, ipakita' ta kaw sa amu ini manga amaun mu ha Madina. Amu manga amaun niya ha Madina. Amaun niya kani ina niya. Madtu kita laung niya pa Madina. Ha? Kay ipakita' ta kaw sa manga amaun mu, hati niya lasa sin ina niya. Duun sa Madina. Na, miyadtu na sila Madina tulu. Si Amina, iban si Muhammad, iban amu ini maid hi Amina. Si Ummu Ayman in pangan niya. Ummu Ayman, maid hi Amina. Pagdatung pa Madina, pila adlaw sila, nagbalik na sila sa Makkah, muwi' na sila. Ha tunga-tunga sin ut sin Madina iban Makkah, diyatungan sakit. Si ina niya, sakit amu ini, hati niya, ibutang mu biya' katu' ini biya' dengue. Amu ini matay magtuy yaun. Matay magtuy. Na in hula' yaun, in pangan niya bihaun in amu ini, kiyauburan sa kani ina ni Muhammad yaun, Abwa, in pangan niya, sa Abwa. Ut sin Madina iban Makkah, masuk sa Taif. Masuk sa Taif. Bali, Abwa in pangan niya yan. Bali, na duun na ini kubul sin tau baryu in Amina sa Abwa. Way na nakaabut pa. Hisiyu na in nagdā kani Muhammad? Si Ummu Ayman. Amu ini maid niya. Hawnu na ini didtu ni Ummu Ayman? Madtu kaniya apu' niya Abdul. Imining niya miyatay in ina' ni Muhammad. Sa' umul hi Muhammad pila? 6 years. Limugay man sa 2 years kaniya apu' niya, miyatay na isab in. Bali pila in umul hi Muhammad miyatay apu' niya? 8 years. Pag-ubus in apu' niya miyatay, in nakasalu na isab kaniya, nakakawak kaniya nag-ipat, amu ini sa kamalasan na isab kaniya, amu na yan si Abi Talib, Abu Talib. Ya. Abu. Ama ni Ali. Ama ni Ali. Agya, si Ali na isab, naasawa niya in anak hi. Hati niya unu niya si Ali? Amaun. Amaun niya. Allahu Akbar. Amaun niya. Amaun ni Fatima. Ya. Ya, amaun niya pangtunguran. Okay. Hati niya duun na kaniya Abi. Allahu Akbar. Imabut man in umul hi Muhammad sa 12. 12 na umul niya. Duun na ha lawm ni Abi Talib. Hinangun na papag-agarun na ni Abu Talib magbisnis. Kina si Abu Talib, mataud in anak, sobra 10 in anak niya. In hinang niya, amu ini magdagang duun sa manga biya' Maranao yaun sa kid-kid, manga kariton-kariton. Amu ini hinang ni Abi Talib. Na, sa kid-kid, na magtabang si Muhammad magdagang. Awn itu, magsuruy siya, magsuruy. Suruy niya manga dagangan. Amu ini hinang hi Muhammad. Sambil imabut in umul hi Muhammad sa 25 years. Simikat na siya sa Makkah. Sa' bukun in pangan sikat niya Muhammad, in pangan sikat niya si Sadiq iban si Amin. Amu ini pangan niya duun sa Makkah sikat, si Sadiq iban si Amin. Unu in Sadiq, di' maingat magputing. Na, unu in Sadiq, di' maingat magputing. Amin, unu ini pangandul mu kaniya, di' kakulangan, di' kaganapan. Laung niya Amin. Ha. Amu na in sikat ha pangan niya duun sa Makkah. Ha timpu yan, ha timpu yan, ha. In milyunarya ha babai duun, balu, nakaruwa na nakabana'. Hati niya biya' kahantang bihaun tagdapu sa mall, duun sa Makkah. Hisiyu yan? Khadijah binti Khuwailid. Allahu Akbar. Ya. In umul niya yan pila? 40. Duwa na usug in nakalabay kaniya. Malaingkan kaingatan mu in mayaman, maskin kanu man in umul niya biya' da isab bugyang, hidagbus niya. Pasal mataud in manga pintura. Ay, pintura. Allahu Akbar. Pintura yadtu maskin 20 pa umul niya, na biya' da isab kayman. Kaya, bali, ini taburun, ini pakawa sin Khadijah hi Muhammad pasal sikat sa kapangandulan iban di' maingat. Ubus in maas-maas ini, ha babai, nagbabasa sa Biblia. Nagbabasa. Nabasa niya duun, in awn dumatung ha Nabi, si Ahmad, nakasulat in manga sipat niya. Adun gumuwa' sa Makkah. Laung sin maas ini, amu na ini. In Nabi laung niya. Subay laung niya sagkaun. Sagkaun laung niya in bata' ini laung niya ka supaya kita makasuruga'. Amu ini in akida sin maas yaun supaya makasuruga'. First time na hinang niya, ini patawag niya, pakarian ini laung niya. Mabaya' ka laung niya magnegosyo. Hati niya, nakansaw pila usaha mu duun sa kid-kid yaun. Laung niya, tiyu-tiyu pa laung niya, tiyu-tiyu ra laung niya in manga usaha duun. Kapila karitung-karitung. Laung niya, mabaya' aku sa mataud in usaha mu. Laung niya, mabaya' lawag ku laung niya. Laung niya, kita laung niya, di' ka laung niya paghinang kāku'. Ka basta laung niya malaggu' in usaha mu. Na miyaya si Muhammad kamiskinan, maskin bagyu niya, katu' makapagsalita makaminsan. Katan usaha niya, itabang niya sa amaun niya, sobra 10 in anak. Si Abu Talib. Allahu Akbar. Na laung ni Khadijah, "Kunsum, trip kaw sa Sham." Trip sa? Kaya in duun sa Makkah, miti ku sa harun mag-trip. Mami, matu, mami. Na laung niya, ini pangandul ku kaymu laung niya katan-katan mahalga'. Pasal laung kaingatan ku in kapangandulan kaw. Nakanius, na, katan, hati niya, manga ini manga malagguyaw ini halga' kaniya. Asibi, malaingkan manga. Malaingkan in teknik sin maas ini. Intelligent. Piyaagad niya si Maysara, sa laung si Maysara, sa amu ini anak niya si Maysara, ikaw laung niya bata', wayruun hinang mu, ya sa tabiya' na mag-record sa katan-katan maytabu', kainuinuan mu sa tau yan. Amu yadtu hinapasari niya dagangan niya malawa'. Na diyaak na ni Muhammad madtu pa Sham. Way pa dimatung sa Sham, duun pa sa Busra. Pangan niya, area. Biyak na siya sin pari. Biyak na sin pari. Kagina in pari duun sa Sham yan, awn area ha taas. Ari siya mag-ig duun. Na nagtandaw-tandaw in pari, kita' niya in gabun. Magdagan. Hati niya mag-urul-urul. Na laung sin pari in gabun yaun, di' niya payungan in tau bukun mahalga'. Nanaug in pari, kabiyak niya. Kita' niya in bata'-bata'. Sambil nakita' niya in amu ini, di, sign sin Nabi. Tiyawag niya si Abi Talib, laung niya, "Pauwi, uwi kamu. Makita' sin dugaing ha pari," laung niya, "in anak mu yan, patayun nila." Kagina adat sin Israel, di' mabaya' sa awn gumuwa' nabi, dugaing sa tribe nila. Hangkan na di' nila matabuk. In Nabi Muhammad pasal bukun sa kanila Bani Israel. Naanad sila, sa tiyap-tiyap nabi, duun gumuwa' sa Bani. Pagguwa' ni Muhammad, na dayn sa Arab. Laung niya di'. Di' nila matabuk, amu ini sabab pa rin. Pasal sin Injil iban jangki. Allahu Akbar. Na biya' hādtu na nahitabo. Biya' hādtu na nahitabo. Biya' na parkala'. Ha? Sambil in Nabi Muhammad, biya' hādtu miyanu na sila kani Maysara, na piyaragang hi Khadijah. Na in manga historical, kagina in adat sin Arab magdagang, sambil bihaun. Apabila awn dagangan mu, magsapaway. Pama ini, idagang ku laung ku 100. Kata 1,000. Na laung sin mami, bihun ku 800. Na laung sin duun sa hulihan, laung niya, bihun ku one five. Na laung ku ini, hisiyu da isab kani mami? Na laung niya aku. Pila in pagbihi niya? Laung niya one five. Na laung niya 2,000. Biya' hādtu style sin pagdagang sin Arab. Ha? Bidi ka. Biya' hādtu. Allahu Akbar. Na in dagangan ni Muhammad, dagangan ni Muhammad biya' yan, awn mamiru masuk kaniya, laung niya, in kapital tiyu'-tiyu', pang 1,000 in kapital. Laung sin Muhammad, one five. Na laung niya, bihun ku laung niya, one five. Na tumawag, laung sin Nabi Muhammad, awn mami one five, hisiyu kaniyu mami duun mataas-taas. Na laung sin duun sa taykud, 2,000. Na laung hisiyu da isab kaniyu duun, sa unahan ni mami sa sobra. Ha? Na sambil in 1,000, naabut sa 10,000. Pasal, mami in duun sa last yadtu, in kahanda niya, supaya hadja makasuk madtu pa. Supaya niya hadja makita', in dagbus sin. Amu na yan, in umul ni Muhammad pila? In kasi Maysara ini na nag-record. Na in adat ni Nabi Muhammad, apabila dumatung pa Makkah, bukun diritsu sa bay. Diritsu pa Baytullah, magkuliling, maski na manga barhala, magkuliling siya. Amu in adat niya. In bata'-bata' niya si Maysara, unu in pagkuliling, di' makakad harap pa tu kani Khadijah. Nag-report. Sa biya' ini, biya' ini, na laung sin maas ini. Sigurado na laung niya, Nabi ini. Nabi. Allahu Akbar. Way pa dimatung in Nabi Muhammad, in pakawa na in amu ini amaun niya. Abi Talib laung niya, baytai si Muhammad, sa asawahun niya aku. Hati na siya na in nag-offer. Si Abi Talib, natingala si Abi Talib, laung niya mayaman. Ubus bata'-bata'. Jadi magkagad siya. Biya' niya piyansin. Sambil dimawa si Khadijah sa babai diyak, ini paurul si Abi Talib. Ini paurul. Pasal laung ni Khadijah, sigurado na laung niya Nabi ini. Sigurado na laung niya Nabi. Na, sambil nagbichara si Abi Talib iban si Muhammad, "Unu, mabaya' kaw sa maas yaun?" Duwa usug in nakalabay kaniya. Na sambil nakawa sin kuwan, unu ba ini? Bichara ni Abi Talib si Muhammad sa, maya na siya, asawaun in. Malaingkan kaingatan, miski kami gasipu, laung niya mayta' ini miyaya kaku' in kuwan ini. Ha? Na, sa kahupuan, na tiyaun si Muhammad iban si Khadijah, sa in unsud katluan sapi. Piyagtabangan na sin manga amaun. Katluan sapi in amu ini unsud niya, na tiyaun si Khadijah iban si Muhammad, sa in umul ni Muhammad pila? 25. In umul ni Khadijah, 40. Na nagpun sila, ha lugi sin way pa nanabi Nabi Muhammad, 15 years. 15? Bukun pa nabi Nabi Muhammad. 15 years. Sa lugi sin pagpun nila 15 years, nakaanak sila sa unum ka bata'-bata'. Duwa usug, upat babai. Si Qasim, si Abdullah. In si Abdullah ini tū pangannal ha Makkah. Si Abdullah, si Taib, iban si Tahir. Tū pangannal. Amu na yan, ha. Malaingkan in usug, duwa ra. Si Qasim, iban si Abdullah. In babai, si Zainab, si Ruqayyah, si Ummu Kulsum, si Fatima, upat ka babai. Amu in anak sin Rasulullah sa kani Khadijah. Hangkan na, way na pinakamahal sin Rasulullah, ha asawa niya, maski nakaasawa pa siya sa amu ini, 8 years in umul niya, ha babai, di' kalabawan in maas yaun. Mayta' yadtu, number satu in maas yaun. Kani Muhammad, di' kasambihan siya. Maskin miyatay na in Khadijah, magselos si Aisha. Sa miyatay na. Kita' si Aisha, pagselusan niya in miyatay na. Allahu Akbar. Pasal, in kainuan-nuan niya, umikan magbichara sila kay Muhammad si Aisha, maghalup yan, umikan lumabay in barkada ni Khadijah, ibiin niya si Aisha, urulun niya. Pasal sin amu ini, lasa ni Muhammad kani. Ya Allahu Akbar. Magkaun sila kani Aisha, maghalup yan, na magtiyaun. Maglasa. Awn hati niya, awn lumabay makita' niya amu ini barkada ni Khadijah, ibiin niya pagkaun. Urul, tau aku di'. Amu yan tindaun niya kabiin si Aisha, hangkan na magselos si. Magselos amu ini miyatay na. Allahu Akbar. Ya. In nakawa natu' duun. Apabila in babai kamabaya' sa amu ini number one sa pusu' sin bana niya. Ha? Number one sa pusu' sin bana niya. Na amu laung niya, mahirap sa. Amu ini laung niya, hati niya, maskin unu in kahirap. Ha? Ayaw mu ipakita' sa bana mu in biya' surrender kaw. Ha? Support gihapun. Kabiya' di' hinang hi Khadijah. Hangkan na yadtu, di' ba, nakawa natu'? In si Muhammad, mabaya' na siya lumaksu pa bun. Pasal sin problema niya. In Muhammad di' makatug pasal sin problema niya sa balasiyan niya. Na madtu si Khadijah. Ayaw kaw laung niya, kabukun kaw laung niya. Pasaran sin Allah laung niya. Medyo makakuan na isab si Muhammad. Ya, na plus. Bulsa ni Khadijah. Allahu Akbar. Bulsa ni Khadijah naubus. Naubus pasal sin support ni Khadijah sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, hangkan na yadtu in Nabi Muhammad, nakaasawa 11, umbul satu si Lupa. Ya. Okay. Hati niya, insya Allah, nakatubtub kitaniyu, kay continue natu' yan, ha? Nakatubtub kitaniyu sa pag-asawa ni Muhammad kani. Insya Allah, sunud na isab simana, i-continue natu' sambil mahinang na siya Nabi. Ha, sambil unu hinang niya. Kalabihan marayaw ra siya awn knowledge sin kara, awn panghati sin kara sa katu'taniyu sa Nabi niya. Namada, na, natumtuman niyu. Bukun na kara katu'taniyu in magpakaun, gana-gana room. Ha, magpagyamu, magkawa sa pakil ka magtahlil, bukun yan tu. In daakan katu'niyu, apabila malasa kita duun kan Nabi Muhammad, ayaran natu' in lima. Wala, daran kitaniyu magsalawat sa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya, amu yadtu in daakan katu'niyu. Ya, in manga sila, anak awa', kaw di' sa manga Muslim, anak awa', sin biya' yan, paningud nila sa kani, hinang sin manga Christian kani Jesus. Paningud. In tiyagnaan niyan, dayn sa Egypt, sa Qibtiyya. Dayn sa Qibtiyya. Ya. Amu in kuwan katu'niyu, apabila malasa kitaniyu pa Nabi Muhammad, in sign sin malasa kaw a babai, Nabi ini. Kada Ahad, ayaw kaw magabsing kadungug kaw sa history sin agama ni Muhammad. Amuna yan, in sign sin malasa kaw pa Nabi Muhammad. Ha? Mami ka maskin pagtandaw mu, pagdungug mu, kari ka makarungug. Ha? Na maskin unurun in pagmaulud mu, ikaw in manusiya'. Hangi-ngi in amu ini pagdā mu pa Nabi mu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya? Yan na. Okay. Yari kitaniyu bihaun sa hifdul batn. Ayaran natu' in pasal maskin unu in pagsujud-sujud mu, nag-itum na in tuktuk mu, ha? Maskin lima katurung pa in itabun mu pa ū mu. Teman-teman ya. Lima katurung atawa mata da kuman in makita' kaymu. Laung niya mutawa, laung sin Arab. Mutawa, hati niya relihiyoso. Laung niya. Bang ka, way kiyayaran ini, naraka da kaw. Naraka. Yan tuud na. Bali, ika number 3, ayaran, makasud mi di. Makasud di. Na, subay i-check niyu, apabila awn bana, na i-check niyu in usaha sin bana niyu. Unu yan tu? Kana-kana laung niya, nakara in bana mu sa pagkaun, in kapital niya, riswa. Unu in riswa ini? Lagay. Lagay. Magdihil kaw yan, tandan mu. Nga, laung niya riswa. Ha? Sawpama awn manga unit, awn kasu niya. Ha? Na supaya hadja makalusut, paraan mu subli. Amu laung niya, riswa in tawag duun. Awn unit mu. Hati niya masagkaw na. Pasal illegal. Illegal. Na in bana mu, nakuha sin pulis. Magsasagkaw. Na laung sin amu ini negosyante ini, "Boss! Yadtu na sa lamisahan mu in sobre." Na laung niya, "Sige." In tawag sa sobre tu, no? Riswa. Na, yan, sibra yan, sibra. Kaya, amu laung niya, riswa in tawag sin Rasulullah duun. Riswa. Ya. Okay, okay. Riswa. Hati niya pa, in meaning sin riswa ini, awn manga unit mu, sung na masagkaw. Atawa di' makalabay ka pasal medyo awn kasu. Ha? O boss, awn kapit mu duun ha lawm. Sip, sip. In kiyarihilan niya tu, in tawag duun, ini pakaun niya ha pamilya niya, yadtu na ha lawm sin naraka. Allahu Akbar. Riswa. Ha? Untu man di' ba? Amu in meaning sin. Unu in dalil natu' ka haram, usaha yan? Hadith sin Rasul. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, kiyamulkaan sin Rasulullah in tau, الراشي, unu in rashi ini maglagay, magdihil. Supaya hadja makalusut. والمرتشي, iban amu ini timabuk. Sibura sila kiyamulkaan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sin nangdihil, iban sin timabuk. Kiyugan tuud in nakatabuk yaun, kabukun niya gadji. Pirmaminti gadji niya, awn monthly. Malaingkan awn yan sobre, yan in sipsip. Sideline. Allahu Akbar. Kiyugan na siya, kadiyan niya in manga pamilya niya ha Jollibee atawa KFC, nagkaun na sila. Nakahati yadtu na hatiyan. Allahu Akbar. Ya. Hangkan na, di' makainggit in mataurisin, apabila biya' yan. Ayaw kaw mainggit. Kaw mainggit. Matay ra siya, pila tahun na siya matay na. Allahu Akbar. Ya, ya na, tumtuman niya. Balikan ku ha. Sin nag-tape, nagdihil. Basi kondisyon na. Bukun na meaning niya, amu ini, naragang na, ini unit, ubus, dumihil kaw sa manga barkada mu. Bukun biya' yadtu. Meaning sin, liswa, kasag kaw. Atawa ka-standby unit mu. Di' makalusud, di' makalabay, udi kaw. Yan. Rishwa, in tawag duun. Kung unu yan, kadaran kay tabo. Duun sa amu ini manga custom. Custom. Manga LTO yan, yan. Awn manga lalaki duun. Ay, laung niya, rishwa. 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 Ya. Ini niya. Namatampal in hadis, as-sahih. Laung sin Rasulullah, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, kiyamulkaan ku laung sin Rasulullah. Tiyap-tiyap kamulkaan ka sin Rasulullah, naraka. Uy, pag-asa mu makasuruga. Rashi, si magdihil, والمرتشي. Ya. Number 4. Number 4, halian, makasud ha tiyan. Sud ha tiyan. Hangkan laung ni Shafi'i, halian in tiyan, laung sin Shafi'i, mahipu'. Kagina in adat sin agama Islam, kailangan sa tiyan, tung kabahagi'. Amu in tidakkan sin agama Islam, ha, in tiyan bahinun makatu. Hangkabahagi' pagkaun, hangkabahagi' tubig, hangkabahagi' blanko. Amu in pandu' sin agama Islam, malaingkan, amu in kamasarap in pagkaun, na di' ma-break. Maglangkit yan. Malaingkan, pandu' tuud sin agama Islam, wayruun high blood. Wayruun, kalaung sin Rasulullah, apabila kaw kumaun, kailangan in tiyan mu yan, tungka. Hangkabahagi' luunan sin kaunan. Hangkabahagi' luunan sa tubig. Hangkabahagi' blanko. In meaning niya, in Muslim, kailangan tiyap-tiyap kumaun, di' siya kansuban. Di' kansuban. Hangkan unu in declaration sin Umar, نحن قوم, kami laung niya in manga ummat Muhammad, na kumaun kami laung niya, apabila kami hiyabdi. In meaning niya, bukun ummat Muhammad di' kumaun, kiyakansuban. Ha? Kumaun kami laung niya, apabila kami. In meaning niya, bukun marayaw in tau kumaun, kiyakansuban na mandasuk na mandasuk, basket. Allahu Akbar. فإذا أكلنا, laung ni Umar, apabila kami laung niya kumaun, na di' kami laung niya mapakansub. Amu yan in adat sin agama Islam. Ya. In meaning niya, mika-agar natu' in balaud sin agama natu', way ma-high blood. Wayruun. Allahu Akbar. Malaingkan amu in problema ini ka, mataud malaggu' in tiyan niya. Pasal sin nahipu na hadja. Allahu Akbar. Okay, ah. Ika number 4, apabila makaun mu yan, na critical na. Hangkan na tumtuman ni si Abu Bakar, nakakaun siya. Amu ini price sin mangingita. Unu in hinang niya? Halian sin Muslim, usug iban babai, makaun niya in saman. Price. Sin bayad sin iru'. Hati niya, biyagang mu in. Amu yan, kuwan niya yadtu. Amu ini halga' niya yadtu. Pasal haram. وكسب البغي, iban sin mababang lipad. Ini mababang lipad yadtu. Ha? Okay. Apabila awn duun nagula' kaymu mababang lipad, o pagbinuhi na karahapan. Kari ka malung niya mamainit kitaniyu. Nakauwi siya puas subu. Ha? Kauwi siya nakatug dum. Ha, na nakimakaun na ku sa pan. Halga' sin, in bayad niya dayn siya. Haram. Ya. Ya. Unu in dalil natu' sa ini yan, na nakalalinya sa manga haram, apagkaunun. Sin, malaingkan haram. Hangkan laung sin Rasul, makabuga' sa akhirul zaman, kitaniyu. Dumatung sa ummat ku in, di' nila na kilahun in sin. Dayn sa haram atawa dayn sa halal. Basta sin. Dumatung. Dumatung. Sa akhir, kitaniyu, yari timpu natu' bihaun. Way pakialam sin, unu manga ummat Muhammad, in, dayn hawnu in sin yaun. Importante laung niya. Ha? Sin, 500, 1000, bahala' kaw run, dayn hawnu run. Ya, malaingkan in agama Islam di'. Awn iyagaran. Apabila income dayn sa haram, di'. Hangkan awn in manga asawa sin manga sahaba, apabila tumulak in bana nila, tumindug madtu pa lawang in asawa. Tumindug in asawa duun, mika tumulak na in bana niya ka mag-usaha, duun in asawa. Apabila duun na in asawa sa lawang, tawagun niya in asawa niya, "Rang, hali hadja," laung niya, "in makabalik ku mari makarakaw sa pagkaun namu' dayn sa." Pasal laung niya makatatas pa kami sa di' kami kumaun. Tubig lang. Di' kami makatatas. Ha naraka sin. Amu yadtu in bayta' sin manga asawa sin manga sahabat tagna'. Katatasan namu' in pila adlaw di' kami makakaun. Malaingkan rang, di' kami makatatas iban manga anak mu sa dangdangun sa. Ya. Unu na isab in dalil natu' sa yan? Halga' sin iru' iban sin mababang lipad. Lamud sa manga haram, haliyan makasujat yan. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rawahul Bukhari hadith, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, kiyamulkaan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in manga tau, wasima. Unu in wasima? In wasima ini, amu ini magsusulat sa baran yaun. Amu ini magtatato. والمستوشمة, amu ini siyulatan yaun. Tiyatuan. Hati niya, karuwa siya kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, di' ba, awn yan manga tindahan, ha? Magsusulat. Manga baran sin usug iban, in tawag duun, wasima. Wasima. In tau yaun, amu ini siyusulatan, mustawsima. Na mataud na bihaun na. Ha, awn na manga Muslim. Awn na. Awn na mataud na. Yaun na, ya nagginisan in amu ini kolor sin baran niya. Ya. Haliyan na. Wayruun niya ukian sin agama Islam, maskin tiyu-tiyu. Ha. Kitaniyu ummat Muhammad. Maskin duun na siya drawing, di' pwede. Amura kuman niya ukian katu'taniyu, mag-drawing duun sa manga lima niya, amu ini laung niya, kuan ini unu ba yan? Amu duun. Amu ini pasal yaun na. Hinna, yadtu na. Pwede yadtu i-drawing duun. Pwede yadtu. Ya, pasal maig na siya. Ya. Iban kiyamulkaan sin Rasulullah in manga ummat niya. آكل الربا, amu ini. Kiyakaun niya income dayn sa riba. Nakalabi, lima bisi man, explain ku kaniyu klasihan sin, amu ini, income, ha, riba. وموكله, iban amu ini, dihilan sin magririba yaun. Dihilan niya. Hati niya awn magriba, dihilan laung niya, sadaka ku laung niya kaymu. Malaingkan, dayn sa. Amun siya, damay. Damay. Haliyan natu' tuud, ha. Umika in silingan natu', in negosyo niya riba, pamamangdihil katu'taniyu, na kawaun natu' na isab, pasal supaya di' magkangi' in pangatayan niya. Malaingkan pag-ig niya, ipakaun mu sa ibu. Ya. ونهى عن ثمن الكلب. Yari na. Iban, ini haram sin Rasul kātu'niyu in kumaun kitaniyu dayn sa bayad, halga' sin iru'. Hati niya, saman ini price sin iru'. Halga' sin iru'. وكسب البغي, iban usaha sin mababang bagi, masalipat. ولعن المصورون. Iban, لعن, لعن. Iban, kiyamulkaan da isab, musawwirun, in amu ini magpapata'. Na amu siya kiyamulkaan. Photograph. Allahu Akbar. Na amu siya kiyamulkaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amu na di siya. Okay. Amu na aku may-discuss sin manga ulama. In amu ini pinaka-main a kiyamulkaan sin Rasul, photographer amu ini magkuan yaun. Yan, amu ini kiyamulkaan. Okay. Ya, mag-drawing yaun. Yan na. Atawa amu ini maghinang satwa yaun. Amu ini kiyamulkaan. Pasal pagdatung pa adlaw kiyamat, tawagun sin Allah. Hoy! Pasuri sang yaun hinang mu yan. Malaingkan, in discuss lang amu ini. Awn manga ulama laung niya lamud. Lamud laung niya. Awn isab manga ulama, na umika laung niya pang-emergency. Di' da isab laung niya amu ini biya' pang-passport. Kailangan. Kasi di' isab laung. Hangkan na yadtu ini bawal, in apabila awn pata mu duun, na yaun ini sagnat. Pasal, laung sin Rasul, apabila in bay ka awn manga ini sagnat ha pata duun, di' sumud in. Di' sumud. Untu' man di' ba? Di' sumud. Apabila awn manga pata niyu para remembrance sa manga tag na manga bugyang pa, na itaw, atin album, itaw duun. Di' ipasikat duun sa kid yaun. Ayaw da aku nagpusing. Okay, da isab, da isab kaniya. Bang imigin siya. Hati niya in main ini kiyamulkaan tumtuman, in main. Awn discuss sin manga ulama. Amu ini, iban amu ini maghinang satwa yaun. Umika picture. Na, amu ini piyag-discuss sin manga ulama. Lamud yan, atawa di' kagina in amu ini discuss, laung sin manga ulama, kiyamulkaan na tau, amu ini maghinang sa pata, kakumpitan. Kakumpitan in ū niya, iban baran niya. Na amu ini maghinang satwa yaun. Ha, maskin magpinting yaun, na di' kakumpitan. Di' mu siya kakumpitan. Ha, hangkan na, subay humali kitaniyu kamu manga babai, pasal mahilig in babai maghinang sa manga decoration. Mamina siya sa amu ini, unu ba yan? Parador-parador, nami sa manga pata ni Jordan. Ha, nami sa amu ini manga asibi-asibi satwa, di' sumud in malaikat. Kabilang biya' tu di'. Basta awn pa satwa sa lawm sin bay, a matugas. Way lamud sin manga malunuk yaun amu ini biya' manga usa yaun, manga kuting, amu ini manga malunuk yaun, way lamud duun. In, di' sumud in malaikat sa bay, awn satwa a matugas. Tugas na. Ini pata. Di' pwede pagsambahyangan yaun. Marayaw. Yaw. Kun marayaw. Ha? Halian tuud na kamu, pasal kamu i-control sa bay. Hali ini tuud maka-decorate niyu, ha bay niyu in awn pata niya. Marayaw pa amu ini manga sumping. Manga wayruun kuwan niya, manga sumping. Marayaw pa, mas marayaw pa, dagbus in sumping dayn ha tau. Yan. Ha? Pasal in kabayaan natu' bihaun, in manga bay natu', in maghula kaniya mataud, malaikat. Di' kitaniyu mabaya', halian natu' in mataud maghula sa bay natu', saytan. Ya, malaikat. Na, amu na ini, subay i-training natu' in sarili natu' sa katan-katan amu ini. Di' kabayaan sin malaikat. Ha, nalamud yan in manga iru'. Amu ini iru' duun sa. Allahu Akbar. Yan na. Kailangan tuud. Kailangan tuud, ha. Ha, kailangan tuud di' humati sa agama Islam. Ha. Awn pa na, ini awn pa kita kuwan, kita kuwa Muslim, in tindahan niya, tindahan niya. Nakawa' sin lanang. Nami siya sa palaka malaggu' tuud. Yaun sa lamisan niya palaka. Mayta' kunu' yadtu? Swerte. Yan in palaka. Ubus in katiknik niya, piyapagkuwan niya sa pasbi, in liyug sin palaka yaun. Allahu Akbar. Na unu yadtu? Sabab sin di' maka-attend sa lecture. Di' umingat sa unu ba in balaud sin agama niya. Ya. Ya. Na yan. Balik-balikan ku. Ha? In ayaran natu' in total, katan-katan kaingatan natu' haram, halian natu' makasud pa. Halian natu'. Sari na medyo-medyo hapdiyun kitaniyu, basta di' kasuran sin haram. Pasal biya' yadtu, akida sin manga babai sin sahaba, sari na hapdiyun aku, dayn sa tumatas aku sa pasu sin, kayu sin, naraka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Insya Allah, ika number 3, ika number 5, amu ini ayaran natu', na nakawaun natu' insya Allah sunud, in sunud na isab, mag-transfer kitaniyu sa unu na isab in ika number 7, ayaran sin kada isa katu'taniyu. Maubus yan, na ituloy natu' insya Allah sunud in historical sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In sunud na isab, pag-ubus sin Nabi natu', mika mabuhi' pa kitaniyu, isunod natu' na isab history ni Nuh. Na, pagsunod kani Nuh, history ni Hud. Si Hud, kagina in pagsunud-sunud nila. Pagsunod ni Hud, history ni Salih. Pagsunod ni Salih, history ni Lut. Si Lut. Amu in pagsunud-sunurun natu' supaya awn pangirap sin kada isa katu'taniyu sa manga historical sin manga kanabi-nabihan natu'. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.